Kiran Engtipi aphan social media along nong kejo aputhak lamklar kachipi. Non malom social media along cheparjan abangpi Kiran Engtipi aphan kalili kalanglang nongno kejo alamsi hur nangchodutlo. Pangthek pame thekthe katherak meme alam arjan social media along loplotsi lake cheparjan abangpi Kiran Engtipi pusi akoi piponlo. Laso aphi ke social media achatai along huri sai nangdolo. Laso aputhak ahok kali pu cheparjan abangpi Kiran Engtipi ta Facebook along lamklar ta chipilo. Laso aphi anta ongdung atum anong kejo thap ingtontedetlo. Jasemet lason kalili ason pen nongno kejo pu along Sarklim Killing arta 19, Emmanuel Rongpi arta 18, Longri Tokbi arta 18 atumsi social media achatai along laso hiji meme anongno ke kejopon pusi alam klanglo. Laso atengsi Aru niphai 28 arni ke latum abang kethom pherangke athengno diya tame chohangponlo. Lasi mobile phone ta ot thekte richo aman, ot thekthe te kesung aban vak. Ahok kali ason pen inut a-osopi aman pen kejui ke lake kertang asai lapen lake phatek anta kedam nangji ason. Cheparjan abangpi Kiran Engtipi aphan nongno kejo atum chokchedetlo pu chekubirpon lapen social media along kethap apot anta papraipo pusi lamchak chipipon. Hanjanglangso pen Egyptian Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Tala actress Kiran Engtipi video nanglitum nongno kejo aputhak pilo puji. Ahok lo, nelisi photo do kepost lo. Ta neli la-an exactly abang chinidamde. La ni Karon Engtipi puke. Ta koson pen ne lapu post-ikdetlo. Labangso video nang pensi long nanglitum? Lake abang lason nang forward lo, long-ikdun loklo. Komat nang forward abang ke? Lapu iklangsi lang ya. Sarklim Killing lo. Nangli men ke? Neli men Sarlongri Tokbi. Nang pas ve nang thanpo. Ahok lo neli Facebook along ni Kiran Engtipi aphoto share-ikdetlo, upload-ikdetlo. Lapen non kachidelete-ji aphansi nanglitum angno choningridun-iklo. Ansose la share pen padelete-iknon, kadokave aphan ta lamvet. Nanglitum pu ateng ke ahok ma ahok he laso video? Lake ini ke ahok ke kali, ta kitin pen ason kelang meme pu jasi upload-ikdetlo. Ta ini ke kali, ahok tin nangne lake. Anvet sir. Lapen anu kaprek dolo pu inut banghini dolo, ne share-detlo la-an aphanta. Nanghanglo, share-detlo. Non de la social media use atum aphan nanglitum pilo choningri? Si non nanglitum kevang pen itum aphan non nangpare aphansi ba nangpachini pen mo nangpi klemdetji aphansi nanglitum vanglo pusi ningje thelo. Kali hala non share bom tahai la Facebook use, WhatsApp use atum aphan kopilo puji? Ne ke-share ke lapu an pusi la kepost tame chinipo pusi ke-share ke ne ta share-detlo pusi la hapu abang ke upload-det tanglo pusi halatum pen ko-ansi share ma labang ta chininedetlo sir. Non nangli social media hui pen ta nangli methang pen kopilo choningri ke? Lasi kadokave nangchoningrilo je netum tame alangphan kitin pen ajok netum tame share-detlo, lapusi kadokave kelong atum an tame non pen ke-share sedetji aphansi choningrilo. Amen ke? Longkiri Teron. Nang la arong ke? Deithor. Deithor Longkiri Teron si nangliphan nang-send la? Non nangli kopilo puji ke? Ne ta chokchedetlo je bang nang-share-lo mat ne ta nemna private along chibibe nangji pulo tame chibibe pen pu alangli nanghang mas tame ne ta pidetlo. Kevangji arni ahut kopilo? Non kevangji pen ke ne lason klemklelo. Remove-ji aphansi choningri. Tala actress Kiran Engtipi aphan kopilo nanglitum diya chohang? Diya chohang ma ke, netum tame chokchedetlo, alangliphan tame chinilo pen le kepost-det si kadokave aphan ta diya chohang. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.